Un llefarydd yn cyfarch y llall. John Bercow, sy'n cadw'r trefn ar yr aelodau seneddol yn San Steffan, gwestai llywydd Cynulliad Cenedlaethol Cymru. Y rheswm dros ei ymweliad? Wel, roedd llefarydd newydd Tyr Cyffredin yn dymuno gweld yr hyn ar y dimni yn ei wneud yng Nghymru I annog mwy o bobl I gymryd rhan yn y broses ddemocrataidd. Wel, roedd hwn yn un ymateb I wahoddiad arbennig gan y llefarydd I awydd o I ddod yma ac I drafod efo ni fel mae wedi trafod yn yr Alban ac fel bydd yn trafod yng Ngogledd Iwerddon. Ac mae hyn yn dangos perthynas agos newydd yn cyrru rhwng y cynulliadau a'r holl seneddau yn y Deyrnas Unedig. Yn arbennig, dwi'n gobeithio, bydd hyn yn arwain at gydweithredu ar gwell rhwng y staff yn y gwahanol ardaloedd, ond hefyd oedd gynnaf o ddiddordeb arbennig yn pethau fel e-ddeisebau, ffordd o'n i'n gweithio yn electronig, y ffaith bod ni'n rhoi yr holl fanylion ynglyn â costau aelodau I fyny yn fanna yn gyhoeddus I bobl ddod o hyd iddyn nhw. Ac yn sicr dwi'n meddwl y bydd y datblygiad yma yn golygu y bydd gyda ni berthynas newydd ag adeiladol gyda y Senedd yn San Steffan a dwi'n dymuno yn ddau ddo yn y gwaith anodd o ddiwygio Senedd y Deyrnas Unedig. Yn ystod ei ymweliad, edrychodd y llefarydd Bercow ar system e-ddeisebau'r cynulliad. Yn wahanol I San Steffan, mae gan y cynulliad bwyllgor trawsbleidiol penodol o aelodau cynulliad I edrych ar bob deiseb y mae'n ei dderbyn, ac yn penderfynu a ellir ei symud ymlaen drwy'r broses ddeddfwriaethol. As a means of engagement with the electorates and giving people a chance to register issues of concern to them and to ensure that those go through the parliamentary and executive system, I think that it's certainly something we ought to study. I've learned things about the way in which you have tackled and are continuing to tackle in the Welsh Assembly the expenses challenge. So you've got a system developing which is prudent and equitable and transparent. Clywodd y llefarydd hefyd am y newidiadau cytun yr system o roi cymorth ariannol I aelodau'r cynulliad, fel yr argymhellwyd gan y panel annibynnol a gamwysiynwyd gan Gynulliad Cenedlaethol Cymru. Am ragor o fanylion am hynny, ewch i'n gwefan.